Hello guys. Tuni sanga neu khat ka man intin, ka pa lian te, ka nu lian tawh ka pa lian. Zia tak ah ka u gam lam ahi, amau taxi gel um ahi ziak ua, ken le ka ngamat hi. Ka kim khen a, a kim khat e amau va pia chi ka hi. Chu video chomcha a len i tiu aw. Let's go, kipan tai tiu le. A nuam mai maw. Vot hian ni ding. Dam lo. A bu hi, a bu thok a tak te. Ti lam, ka ta. Baru. Baru, baru. Ei, i kho va kap te. Rocky. Maw, kichibai ti. Hung tung ta ma. Tung ta. Zia hi. Zia kho la pa ni, la pa va pi, a nuam na mun a kho. Bang ma. Sanga. Kipak umna lawm lawm la piang. Oh. Nau, ngo ma kichibai hi ti. Kipak um ta lui. Kitung a piang zia hin. Nang me di um na ma. A kim a ka hung khen ai chu. Tai, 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 tai. Sanga suna ang kap te. A kihit chak ka luam pa. Nang sawm na ha? Khoi ti. Khoi ti kin. Nidang ha? A pulun cha pa pa hi. Lun cha pa pa maw. Tha le. A kim kha, ke ka chang a kim kha. Ken cha kan gam ing le a tui lo a bo tu le la. Dan dan hin tin mu pa. A hing ngawn chang hi polythene hung kipu hi ka thi man nai ta chu. A zo lem na tuni la pawt dok zeng. Sanga ngawn le chawk kha, chawk kha hi. Hun ta la. Zia lam hin, nang kha, ka kithâk nau ma. Bang na te boy. Au, yan, lam hun ka ta. Ei chi na. Ama. Ale mo nu, pa. Ka tin pa o. Ole, ole. Lawm kha di. A mi um lo chu hawm chu hawm mai tin bang.